Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube los sis nyob hauv Facebook no yom. Kuv zoo siab rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Zaum no kuv yuav los tham ib hau tshuaj luag hais tias tshuaj 12 lag nyiaj pub rau peb ib tsoom phooj ywg hauv YouTube los sis yog hauv Facebook no tau paub. Kuv ntseeg thiab kuv cia siab hais tias yog leej twg tau mloog kuv zaj lus no lawm, kuv cia siab hais tias yuav tau ib txoj kev pab los sis yuav ua ib qho kev paub rau nej. Peb sawv daws sib qog qhia, peb sawv daws sib pab qhia, peb tsis txhob ua li txheej laus thaud. Es yus paub ib hau tshuaj zoo los yus yeej cia kom luag tej tuaj fiv yus los sis yog luag tej tuaj them nyiaj them txiaj rau yus, es yus mam li ho qhia luag tej. Yog luag tej tsis tuaj fiv yus thiab tsis tuaj muab nyiaj rau yus ces yus yuav tsis pab luag. Hau tshuaj no kuv qhia nej hais tias yog ib hau tshuaj uas zoo dej kub hlab na. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, leej twg txawm ho paub lawm los kuj ho thov zam lub txim, leej twg ho tsis tau paub los kuj ho khaws coj pais siv rau yus lub neej los yav tom ntej. Cov nej pom ntawm no, qhia rau nej hais tias nws pom tsis tshua tseeb thiab, tiam sis mas cov no kuv qhia nej tias nws yog ib co quav me es na. Ib co quav me es uas me es tso tau es pes khaws los. Yog thaum hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, tej zaum sab teb chaws Amelikas tej lawv yuav tsis muaj lawm, tab sis nyob rau peb sab teb chaws Asia uas tseem tu tu tsiaj no tseem muaj na. Mas kuv qhia nej hais tias cov quav me es no yog ib co zoo tshaj plaws. Yog thaum uas tus neeg twg es tej me tub me nyuam, feem coob mas yuav yog tej me tub me nyuam los rau tej pog tej yawg pom pheej nyiam nyob qab cub tej, lawv lwm leej lwm tus ua hauj lwm ces nws pheej nyob ntawd ces yuav ua rau dej kub hlab los yeej muaj na. Yog li ntawd kuv thov qhia hauv tshuaj no pub rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias, yog thaum dej hlab ib tug twg lawm es hlab ntau thiab hlab tsawg los, hlab ntau ces koj mus khaws ntau xwb, hlab tsawg los koj khaws tsawg xwb cov quav me es no. Cov quav me es no uas txoj kev txoj cai los sis yog uas vib thi siv li uas Nplog hais na. Vib thi siv mas thaum twg yog ib tug neeg twg raug dej kub hlab lawm no ces txawm hlab ntau hlab tsawg los xij, uas lawv tawv liab ploog lawm no xav, ces nej mus khaws kiag ib co quav me es zoo li cov no na. Khaws kom tau kiag ib lub ib lub quav me es li no los ces yog ntau ces nej khaws ntau thiab xwb, yog tsawg ces nej khaws tsawg li puas tas kuv hais xwb. Ces nej coj los kib na, nej coj los kib hauv yias tsis rau roj tsis rau dab tsi li, cia li kib qhuav li ntawd na. Nej muab kib qhuav qhuav li ntawd ces nej muab kib kom nws ua qhuav qhuav kom nkig na. Ces nej mam li muab thau tawm coj los lam kom txias zog ces nej mam muab coj los tuav na. Muab cov quav me es no coj los tuav, coj los quj hauv tshuaj khib los sis quj hauv dab tsi los xij, quj kom mos mos na. Nej quj kom mos mos ces mos mos lawm lauj ces nej mam li muab coj mus, yuav tsum tos kom txias tsawv thiab os, txhob cia kub kub ntawd na. Ces nej muab quj kom mos mos li kuv hais ntawd ces nej mam muab coj los nphoo na. Nej muab coj los nphoo rau uas qhov uas dej kub hlab uas liab ploog ntawd lawm na. Mas zoo tshaj plaws na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam, txhua leej txhua tus, tsoom niam tsev los yog txiv tsev, zoo tshaj plaws na. Koj muab nphoo rau ces nws cia li qhuav zuj zus ces cia li zoo lawm xwb na. Qhuav zuj zus mus ces tsis pes tsawg hnub ib thiv ob thiv tej xwb ces yeej qhuav zuj zus yeej zoo zuj zus mus lawm xwb na. Mas ua li kuv tham tham peb tham peb tham peb tsis zam zais li txheej laus thaud es paub ib hauv tshuaj zoo los paub siv ib hauv tshuaj zoo los pheej yuav muab zam zais tos luag tej thov yus, luag tej ntiav yus, mas yus thiaj muab peb cov hluas tiam 21 no ces peb muab coj los tham qhia li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog leej twg tau hnov thiab leej twg tau pom kuv daim video no lawm thov pab muab share kom coob coob mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas tab tom tu me tub me nyuam lossis yog cov uas peb tseem niaj hnub ua neeg nyob no es peb yuav tau kawm thiab peb thiaj paub. Yog li ntawd thov nej pab muab share mus kom ntau ntau rau peb tsoom Hmoob tau kawm tau ua kev paub na, es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj video lossis lwm zaj nawb.